hancur semua musuh Melayu 7 kali. Ilaha, ilarah, ilamah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, baru-baru ini kita digegarkan oleh satu berita yang cukup mampu membuatkan kita berdiri bulu roma, berdiri bulu kuduk kita. Kenapa? Kerana ada satu ajaran yang mengaku dan berani menggantikan syahadah kepada agama Melayu. Kenapa? Jemaah rahmati Allah, ini boleh terjadi. Tapi perlu kita ingat, ini bukan ajaran pertama yang menyimpang. Sebelumnya banyak lagi ajaran sesat yang lain. Seperti mana contoh khusus di Malaysia, ini ada Milah Ibrahim, kemudian ada sebahagian Syiah, kemudian ada lagi ajaran Ayah Pin dan banyak lagi. Jadi bagaimana cara untuk kita mengenal pasti ajaran itu ajaran yang baik atau ajaran yang buruk? Okey, ada 10 cara untuk mengenal sesuatu ajaran itu sesat ataupun tidak. Ini insya-Allah mungkin menjadi ilmu untuk kita supaya kita lebih berhati-hati akan datang. Kerana apa? Golongan yang banyak mengikuti agama-agama ini adalah golongan-golongan yang terpelajar, golongan pandai. Jadi perlu kita berhati-hati. Baik. Sebelum tu, mari kita sama-sama tengok video yang satu ini. Ya, aku Melayu, aku Melayu, aku Melayu, aku Melayu, aku Melayu, aku Melayu, aku Melayu. Dan dengan ini kutitahkan semua yang sudah masuk Melayu di tanah ini akan terus berjuang menyatukan semua kepada Tuhan yang satu. Dan kutitahkan agar semua yang gaib dan nyata terus membantu anak cucu Melayu di tanah ini dalam apa sahaja perjuangan menentang musuh Melayu, juga menyatukan Melayu kepada Tuhan yang satu. Ya Allah, wa nadimna ya Allah, Rabbana ya Allah, warhamna ya Allah, wa nadimna ya Allah, Rabbana ya Allah, warhamna ya Allah, wa nadimna ya Allah. ولا يا الله ورجعنا يا الله وندمنا يا الله. Okey, ni telur emas yang asal usulnya adalah daripada naga. Jadi nama naga tu adalah Naga Sakti. Naga Sakti adalah penjaga kepada Cik Siti Wang Kembang. Jadi mengikut info daripada sakit sekian saya, telur ini dikeluarkan oleh naga tu setiap 5 tahun sekali. 5 tahun sekali. Ya. Dan tulisan ni yang paling mahal dan bersejarahnya, ini adalah tulisan daripada kitab agama Melayu yang pertama, iaitu Isu Silam. Maharnya yang ditetapkan oleh pihak gaib adalah 3 juta. 3 juta RM. Ia berasal daripada alam Bunia yang kita panggil alam Bunian. Dan pemiliknya adalah daripada Mayang Sari
Mayansari ini adalah ketua perubatan bagi alam bunia, manakala Inang Sari pula sebagai pemberi rezeki lah. Itu tugas mereka di alam bunian. Okey, kita buka mahar ini pada harga RM6,000. Okey, bahaya bukan video tersebut. Jadi bagaimana menurut anda? Mari sama-sama kita kaji atau lihat 10 cara untuk mengenal pasti ajaran itu sesat ataupun tidak. Yang pertama, mengingkari rukun iman dan rukun Islam. Contoh seperti aliran Rafidah atau Syiah yang merubah atau mengubah rukun Islam ke-6 menjadi imamah dan menambah atau mengubah syahadah, atau kelompok sesat yang menambah syahadah dengan syahadah peribadi. Ini adalah ajaran yang sesat. Jadi kerana apa? Itu semua termasuk dalam rukun iman dan rukun Islam. Semua ajaran yang menolak belakangkan rukun iman, rukun Islam, itu ciri pertama ajaran sesat. Kemudian yang kedua, meyakini atau mengikuti akidah yang tidak sesuai dalil syariat. Apa itu syariat? Al-Quran dan juga sunnah Rasulullah SAW. Contoh seperti banyak ada kelompok yang meyakini dan mengamalkan atau mungkin meramalkan kiamat akan terjadi pada tahun 2012. Padahal bila terjadinya kiamat adalah rahsia Allah. Allah berfirman, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, innallaha 'indahu 'ilmus sa'ah wa yunazzilul ghaitha wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsum maza taksibu ghadan wa ma tadri nafsum bi ayyi ardin tamut innallaha 'alimun khabir. Al-ayah, Allah Azza wa Jalla menjelaskan Allah lah, dan di sisinya lah pengetahuan tentang kiamat, dan dialah yang menurunkan hujan, mengetahui apa yang ada dalam rahim, dan tiada seorang pun yang dapat mengetahui dengan pasti apa yang akan diusahakannya besok, dan tidak ada seorang pun yang dapat mengetahui di bumi mana dia akan mati. Sesungguhnya Allah Maha Tahu lagi Maha Mengenal. Quran Surah Luqman ayat ke-34. Jadi ciri kedua adalah meyakini atau mengikuti akidah yang tidak sesuai dalil syariat, seperti mana contoh kelompok tersebut ataupun agama tersebut mampu mengamal dan meramal apa-apa yang gaib dan apa-apa yang tidak mereka yakini, seperti mana contoh tadi hari kiamat. Ini yang kedua. Kemudian yang ketiga, meyakini turunnya wahyu setelah Al-Quran. Contohnya seperti agama Mirza Ghulam Ahmad yang dipimpin dan menjadi pegangan di Indonesia dengan kitab tazkirahnya, ini ajaran Ahmadiyah. Ini pun perlu kita tolak. Kerana apa? Yang meyakini turunnya wahyu setelah Al-Quran. Setelah Quran tidak ada lagi wahyu yang turun. Yang keempat, mengingkari kebenaran dan isi Al-Quran. Seperti mana ada dalam satu agama di Indonesia yang mana seorang penulis menulis buku yang bertajuk Lubang Hitam Agama, yang menganggap Al-Quran hasil konspirasi jahat antara Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu dengan para penulis, dan Al-Quran dianggap sebagai barang terbuang yang telah pun rapuh. Nauzubillah min zalik. Dengar seperti sesuatu yang mengerikan, tapi ia telah terjadi dan terfikirkan oleh seseorang. Bayangkan, Allah Ta'ala jelaskan dalam Quran surah Hijr ayat 9, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Sesungguhnya kamilah yang menurunkan Quran, dan sesungguhnya kami benar-benar akan memeliharanya sampai kiamat. Kalau Allah yang memelihara, kemudian kita mengatakan ada konspirasi di dalamnya, padahal Allah lah sebaik-baik penjaga, turun kesyirikan di situ. Jemaah rahmati Allah, nauzubillah min zalik wa iyyazubillah. Dan lebih teruk lagi, seperti mana contoh Syiah yang berpendapat Al-Quran di tangan kita ini telah dipalsukan, dan mereka yakini adanya mushaf Fatimah. Nauzubillah min zalik. Ini yang keempat. Dan yang kelima, mengenal ajaran sesat yang kelima, ini adalah melakukan penafsiran Al-Quran yang tidak berdasarkan kaedah tafsir. Seperti mana contoh Ahmad Harihadi
yang mengaku dia adalah mantan Ahmadiyah dengan tafsir yang bernama Yassarnal Quran. Kemudian ada kelompok satu lagi yang mana dia ini memahami Al-Quran ayat bil ayat, yang menyebutkan kita semua adalah turunan pembunuh, yakni Qabil yang membunuh Habil. Kemudian ada Ghafatar, gerakan Fajar Nusantara dengan pimpinan Nabi palsu yang bernama Ahmad Musaddiq, yang mengertikan zakat dengan yang menjaga kebersihan mental dan spiritual. Dan ajaran itu dibawa ke Malaysia dan diberi nama Milah Ibrahim. Jadi jemaah dirahmati Allah, Al-Quran tidak boleh ditafsirkan ikut logik akal kita sendiri, tak boleh. Ia perlulah ada seseorang yang memahami ilmu-ilmu tertentu dan diyakini oleh banyak orang, dan kemudian dia mentafsirkannya seperti mana imam-imam kita terdahulu, yakni Imam Ibn Katsir sebagai contoh yang kita kenal dan faham. Dan tidak ada nabi palsu yang mengambil dalil-dalil Quran dan mentafsirkannya sendiri dan berkata itulah wahyu daripada dia. Kemudian yang keenam, mengingkari kedudukan hadis Nabi sebagai sumber ajaran Islam. Seperti mana contoh tadi Ahmad Haryadi, yakni mantan mubaligh Ahmadiyah, dan dia ini cuba mengubah waktu ibadah haji dan pakaian ihram. Bukan hanya dia ini menafsirkan Al-Quran sesuka hati, tetapi mereka ini juga cuba mengubah waktu ibadah haji dan pakaian ihram. Dan jadi ini adalah salah satu contoh yang mana itu adalah ajaran yang tidak sesuai dengan fitrah atau ajaran sesat. Dan yang ketujuh, melecehkan atau merendahkan para nabi dan rasul, seperti mana contoh seorang hamba Allah yang menyebutkan bahawa isteri Nabi Muhammad SAW sebanyak 41 orang, dan contoh yang baru-baru ini terjadi agama Melayu. Nauzubillah min zalik. Yang ke-8, mengingkari Nabi Muhammad SAW sebagai Nabi dan Rasul terakhir, seperti mana contoh Ahmadiyah yang menganggap ada lagi Nabi setelah Nabi Muhammad SAW, iaitu siapa? Mirza Ghulam Ahmad. Namun tidak boleh ada lagi Nabi sesudah Mirza Ghulam Ahmad. Begitu juga seperti mana Ahmad Musaddiq. Padahal dalam Quran Allah telah jelaskan, A'udzubillahi minasyaitonir rajim, ma kana Muhammadun aba ahad min rijalikum walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin. Quran surah Al-Ahzab ayat 40. Muhammad, ma kana Muhammad aba ahad, bukanlah bapa daripada seorang laki-laki di antara kamu, min rijalikum, walakin Rasulullah, tetapi dia adalah Rasulullah. Dan Al-Quran jelaskan lagi, wa khataman nabiyyin, itu adalah penutup para nabi. Dari sahabat Rasulullah SAW bersabda, wa innahu sayakunu fi ummati 30, akan ada pada umatku 30 kazzabun, pendusta, kulluhum yaz'umu annahu nabi, mereka semua itu akan mengaku nabi. Wa ana khataman nabiyyin, dan aku adalah penutup para nabi. La nabiyya ba'di, tidak ada nabi lagi sesudahku. Hadis tadi riwayat Imam Tirmizi nombor hadis 2219, dan hadis riwayat Imam Ahmad nombor hadis 278 dengan sanad yang sahih. 9, mengubah inti ibadah, mengubah pokok dalam ibadah yang telah ditetapkan oleh syariat, seperti mana contoh Syiah yang mengubah tata cara azan, iqamah, wudu, bacaan dan praktik salat. Bukan hanya itu, seperti mana satu contoh agama lagi di Garut, Indonesia, yang salat ke seluruh penjuru angin. Kemudian satu lagi di belahan bumi Indonesia, yakni Yusman Roy di Malang, yang mengajarkan salat dengan 2 bahasa. Padahal ajaran Islam tadi telah sempurna, tak boleh ditambah dan dikurangi. Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu 'alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam dinan. Pada hari ini aku akmaltu, sempurnakan, dinakum, untuk kamu agamamu, raditu lakum Islam dinan, dan telah aku cukupkan nikmat padamu,
nikmatku padamu dan telah kuridai Islam itu agama bagimu. Surah Maidah ayat yang ketiga. Dan yang terakhir, saudaraku yang rahmati Allah, ini adalah kriteria aliran sesat yang ke-10, ialah mengkafirkan sesama muslim tanpa dalil syar'i, seperti mana contoh Ahmadiyah yang mengkafirkan yang bukan Ahmadiyah, kemudian Syiah yang mengkutuk dan mengkafirkan Aisyah, Abu Bakar, Umar, Uthman dan para sahabat yang lain. Dan banyak lagi seperti mana contoh agama-agama di luar sana. Jadi jemaah rahmati Allah, selalu kita meminta pada Allah perlindungan daripada godaan dan gangguan musuh-musuh Allah. Mudah-mudahan kita semua dilindungi daripada fitnah yang maha dahsyat. Bayangkan, belum turun Dajjal saja kita kalah dengan fitnah dunia ini, bagaimana saat Dajjal turun? Semoga bertemu kembali, dan jangan lupa untuk subscribe bagi yang belum subscribe. InsyaAllah kita akan berkongsi lebih banyak lagi waktu bersama-sama dengan anda. Sampai berjumpa lagi. Astabikum aqulu lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.